Meic guayna ta thuanc riu e. Esther 4 tuang 16 khou kumna hy e: Kariak rui nuh mak bam sini, guangc daeng khou ai tat puni. Mi zaeng khou tei rui thei nimei tuang nai sini ai thei rap puni the. Nzianmei, katpatmei khatni ringhpouc tuang khuang ganv lam hei Esther bu khou dinclou e. Kathau kaloumei Jihudimei Mordekai rui nkhum keyna guangc khin Haman ta kalum mak khwan e. Haman tei kalung puamcna Mordekai khatni Jihudimei guay ta swluai khang sw khwan the. Jihudimei guay ta swluai khang latdanv pat khang guangc khou Haman rui guay sa the. Mi latdanv lam khou zauc kutlou khang katanpui Liama Esther khou Mordekai rui sa the. Heikumhmei ganv khang rui nang ta Liama tiswlou bammei tuang khou ni nuh e. Kautowlou makmei ganv khat rui guangc daeng guangmei hei theihmei dandi kei nuh e. Tiki Esther rui kamansei nunc ta gulou khang latdanv duanna mi kumhmei ganv tei bauna laa kan e. Meic ganv khat ta aniu ratlou nuh tuang nai e thei, aniu tabui bui thiak khou rui puni bauna sw rap ni nai e. Ravguangc rui zaeng dilou khang huayneyna taanc pat khang nai e. Heikumhmei ganv khang rui nang aniu ta lou bam tuang khang e. Mi latsiam rui ganv khat ta ratlou ngam khang pumtan kathanc guanglou diu o. Thuanc ku the.